tini hingke andol ni kalbari. Boy, you say. Tabuk hingke andol ni kalbari wa thana buge ana makeup khai tongo o makeup khainai bo ani dol no bo kaisa makeup khaina kro makeup artist no hinjago angka bo ana makeup khai tongo angkai tabuk ai mukhango phul tongo foundation rok angka oborok phul payui ola ani final look puti bahai narok noknai angka makeup khaima pore jeng sajogo agoi tarpore jeng kalabari wa thangnai nai tongdi. Makeup rok pai pai kang ka omong ka tini ani final look angka makeup rok khai pai tabu kang riknai rokan kha riknai rokan pai tia rungoi tarpore jeng kalabari wa thangsinai tabu. Jamai. Kasi pa ya. Boy, you say. Tabu kha jeng mai cha lai khang ka mai mui rok bo belai no ko thok kha. Kalabari wa thang pai belai no ler kha hor pong khang kap tabu jeng thang lai sinai bai.